Assalawma áleykum. Ótip baratırǵan hápte dawamında respublikamız turmısında júz bergen áhmiyetli waqıyalardıń sholıwı menen efirde «Háptelik». Óz-ara birge islesiwlerdiń jańa dáwiri. Ózbekstan-Bashqurtstan qatnasıqları. Búgin eki el arasındaǵı ekonomikalıq hám mádeniy baylanıslardıń jaratılıwına erisilmekte. Investiciyalardı qollap-quwatlaw, awıl xojalıǵı, turizmdi rawajlandırıw, bilimlendiriw baǵdarındaǵı birge islesiwler búgingi kúnde doslıq baylanıslardı óz-ara mápdarlıq ruwxında dawam ettiriwge xızmet etiwi kútilmekte. Usı jıldıń 16-, 17-may kúnleri Bashqurtstan Respublikası basshısı Radiy Xabirov basshılıǵındaǵı húkimet aǵzaları, ministrler hám mekeme basshılarınan ibarat delegaciya Qaraqalpaqstanǵa keldi. Hápteniń áhmiyetli waqıyasın jáne bir márte názerińizge usınamız. Óz-ara isenim hám doslıqqa tiykarlanǵan qatnasıqlar. Nókis xalıqaralıq aeroportına kelip qonǵan hawa layneri mine usınday birge islesiwlerdi bekkemlewge tiykar bolatuǵın rásmiy sapar qatnasıwshıların paytaxtımızǵa jetkerdi. Anıǵıraǵı, Bashqurtstan Respublikası basshısı Radiy Xabirov basshılıǵındaǵı húkimet aǵzaları, ministrler hám mákeme basshılarınan ibarat delegaciya Qaraqalpaqstanda. Delegaciya aǵzaların Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Baslıǵı Murat Kamalov kútip aldı. Siyasiy, ekonomikalıq, awıl xojalıǵı, islep shıǵarıw, medicina, bilimlendiriw hám mádeniy tarawlarda óz-ara mápdarlıq ruwxındaǵı birge islesiwdi jolǵa qoyıw hám rawajlandırıw Qaraqalpaqstan ushın oǵada áhmiyetli. Demek, rásmiy sapardan kútilgen nátiyje hár eki xalıq ushın da strategiyalıq sheriklikti bekkemlewde keń hám kóp imkaniyatlar múmkinshiligin jaratadı. 17-may kúni delegaciya aǵzaları Sahra Luvri bolǵan Savickiy muzeyin tamashaladı. Dúnyanı lal qaldırǵan kartinalar, ájayıp eksponatlar. Xudojnikler qáleminde dúnyanıń ráńbáreńligin, gózzallıǵın kóz benen kóriw hám ańlaw. Xalqımızdıń bay ǵáziynesi, tákirarlanbas kollekciyalar, milliy baylıǵımız orın alǵan muzey ekspoziciyası miymanlardıń ayrıqsha itibarın tarttı. Работа одного из классиков нашего узбекского искусства, это Александр Николаевич Волков. У нас есть специальный зал, я вам расскажу про него. Особенно мы внимательно изучали культуру, историю Каракалпакии, когда готовились. Bizler respublikańızǵa saparǵa keliwden aldın Qaraqalpaqstannıń tariyxın, mádeniyatın tereń úyrendik. Oǵada bay hám tákirarlanbas ǵáziyneńiz benen hár qashan maqtansańız arzıydı. Ásirese, dúnyanı ózine qaratqan ataqlı Savickiy muzeyiniń biybaha kartinaları, eksponatları bizlerdi tań qaldırdı. Muzeyde Bashqurtstan xudojnikleriniń de dóretiwshilik jumısları orın alǵanlıǵı bizdi ayrıqsha quwandırdı. Demek, mádeniy-gumanitar baylanıslardı ele de bekkemlew boyınsha kelisimler dúzemiz. Sonı da aytıp ótiwim kerek, Savickiy muzeyi dúrdanaların pútkil Bashqurtstan xalqına tamasha etiw imkaniyatın jaratıw maqsetinde Ufa qalasında kórgizbe shólkemlestiriwdi házir ǵana kelisip aldıq. Hám óz gezeginde Bashqurtstandaǵı Nesterov muzeyindegi tariyxıy ekspoziciyalardı qaraqalpaqstanlılar kóriw múmkinshiligine de iye boladı. Usı orında Bashqurtstan haqqında azı-kem. 1919-jılı dúzilgen Bashqurtstan Respublikası búgingi kúnde xalqınıń sanı boyınsha Rossiya Federaciyasında jetinshi orında turadı. Paytaxtı gózzal Ufa qalası. Bashqurtstan kóp milletli úlke, onda 100den aslam túrli millet wákilleri jasaydı. Tiykarınan respublikada neft-ximiya sanaatı, elektroenergetika, metallurgiya, avtomobil sanaatı, awıl xojalıǵı tarawları keń rawajlanǵan. Kóp ásirlik doslıq, uzaqtı gózlegen ádil siyasat, strategiyalıq sheriklik. Bunnan soń Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesinde Respublika Joqarǵı Keńesiniń Baslıǵı Murat Kamalov hám húkimet aǵzalarınıń Bashqurtstan delegaciyası menen ushırasıwı bolıp ótti. Respublikamız basshısı delegaciya aǵzaların respublikamızǵa saparı menen qutlıqladı. Qaraqalpaqstannıń geografiyalıq jaylasıwı, tábiyatı, tábiyiy baylıǵı, sońǵı waqıtları Prezidentimizdiń qollap-quwatlawı menen ámelge asırılıp atırǵan iygilikli jumıslar, atap aytqanda, isbilermenlikti rawajlandırıw, insan qádirin ulıǵlaw, densawlıqtı saqlaw, bilimlendiriwdi rawajlandırıw, milliy hám mádeniy baylıqlarımızdı qorǵaw, tariyxıy obyektlerdi saqlaw hám basqa da baǵdarlarda nátiyjeli jumıslardıń alıp barılıp atırǵanlıǵın ayrıqsha atap ótti. Ásirese, óz-ara doslıq baylanısların bekkemlew baǵdarındaǵı jumıslar Bashqurtstan, Qaraqalpaqstan arasında álle qashan baslanıp, bilimlendiriw, mádeniyat tarawlarında tarawlarındaǵı birge islesiwler sózimizdiń mısalı boladı, dep atap ótti respublikamız basshısı. 2021-jıldıń 3-9-iyul kúnleri aralıǵında Bashqurtstanda ótkerilgen Folkloriada 2021 milliy folklor festivalında Ayqulash qaraqalpaq mámleketlik milliy folklor ansambliniń qatnasıp, tamashagóylerdiń ayrıqsha alǵısına miyasar bolǵanlıǵın aytıp ótiw orınlı. Bunnan soń Bashqurtstan Respublikası basshısı Radiy Xabirov jıllı júzlik penen qabıl etkeni ushın respublikamız basshısına óz minnetdarshılıǵın bildirip, investiciya hám ekonomikalıq salalarda birgelikte jumıs alıp barıwǵa mápdar ekenligin atap ótti. И мы все знаем, что башкир и каракалпаков связывает общая история, этнокультурная близость. Оба народа разговаривают. Qaraqalpaqstan bizler ushın kewli jaqın hám tuwısqan aymaq. Eger esleseńiz, 1996-jılı Bashqurtstanda Qaraqalpaqstan mádeniyat kúnleri bolıp ótken. Bul tariyxıy, ázeliy doslıq qatnasıqlarınıń bir úlgisin kórsetedi. Búgingi rásmiy saparımız dawamında da áyne usınday birge islesiwlerdi kúsheytiw, bekkemlew hám jańa joybarlardı engiziwge ayrıqsha itibar qaratqanbız. Bul ushın jol kartasın dúzip, onda ekonomikalıq, mádeniy-gumanitar, bilimlendiriw hám basqa da tarawlarda nátiyjeli birge islesiw gózlengen. Bul bizler ushın da zárúrli. Hár qanday ushırasıw óziniń nátiyjesi menen áhmiyetli. Usı kózqarastan alıp qaraǵanda, rásmiy sapardan gózlengen maqset te unamlı baslamalarǵa tiykar boldı. Yaǵnıy, ushırasıw sońında óz-ara birge islesiw boyınsha kelisimge qol qoyıldı. Álbette, tariyxı, ótmishi uqsas, tili túsinikli, úrp-ádet dástúrlerinde de milliylik úlgilerin tabıw múmkin bolǵan eki xalıq. Sawǵalarǵa náwbet jetti. Tariyxıy, ata-babalar miyrasınan sózlewshi estelikler inam etildi. На Фарм сделаны новые технологии с участием европейских компаний, австрийских, французских. Biz búgin Panaev Farms kompaniyasında boldıq. Eń sońǵı zamanagóy texnologiyalar tiykarında jumıs alıp barıp atırǵan kárxanada joqarı sapalı sút hám sút ónimleri tayarlanadı. Shańaraqlıq isbilermenlikti rawajlandırıwǵa bolǵan itibar hám qollap-quwatlaw, ishki bazardıń arzanshılıǵın hám tábiyiy ónimdi xalıqqa jetkerip beriwge imkaniyat jaratqanlıǵın kóriw múmkin. Panaev ónimlerin Bashqurtstanǵa, al ósimlik mayı hám basqa da bir qatar azıq-awqatlıq ónimlerdi Qaraqalpaqstanǵa jetkerip beriwde biz búginniń ózinde kelisip aldıq. Создать товарообмен между Каракалпакстаном и Башкортостаном. Bashqurtstan — Qaraqalpaqstan qatnasıqlarınıń dawamlı kórinisi, xalıqlar doslıǵı, úyreniwler, birge islesiw, pikirler ortalıǵı. Qullası, jańa tendenciyalar ushın imkaniyat. Onkologiyada dári-dármaq penen emlew, radiologiya hám xirurgiyada zamanagóy usıllardan paydalanıw atamasında paytaxtımızdaǵı Jaslar orayı imaratında Ózbekstan Respublikası onkologlardıń tórtinshi kongressi bolıp ótti. Oǵan onkologiya hám radiologiya tarawındaǵı shet elli tájiriybeli qánigeler de miymanda boldı. Sonday-aq, qánigeler saparı dawamında rayonlarda bolıp, shıpakerler menen tájiriybe almastı. Onkologiya hám radiologiya tarawı qánigelerin bir jerge jámlegen kongresske sırt ellerden, yaǵnıy Qazaqstan, Hindstan, Koreya, Tájikstan, Belorussiya, Túrkiya mámleketlerinen, sonday-aq, Ózbekstannıń bárshe wálayatlarınan tájiriybeli qánigeler qatnastı. Bul ánjuman 5 jıldan bir mártebe ótkeriledi. Ánjumandı Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesi Baslıǵınıń orınbasarı Atabek Davletov kiris sóz benen ashtı. Kún tártibinde onkologiya boyınsha alıp barılıp atırǵan jumıslar hám aldaǵı máseleler, sonday-aq, mashqalalar boyınsha da eki basqıshta bayanatlar tıńlandı. Keyingi paytlarda respublikamiz, davlatimiz rahbari tomonidan bizni onkologiya sohasiga berilayotgan katta e'tiborni hosili deb o'ylayman. Hech qaysi sohada bunchalik ko'p qaror chiqqan emas. Bizni onkologiya sohamizda uchta qaror bor edi. Mana oxirgi 5 yilda chiqarilgan, kuni kecha yana bitta qaror chiqdi. Onkologiya muassasalarini moddiy texnikasini mustahkamlash, bularni onkologiya va radiologiya sohasini ilmiy, texnikaviy jihatdan rivojlantirish, shu jumladan bu kasalliklarni erta aniqlash, erta aniqlash. Erta aniqlansa, bu kasallarni davolash davlatga ham, bemorlarga ham juda qulay tushadi. Shuning uchun mana bugun Nukus shahrida, Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lib turishimiz bejiz emas. Negaki bu Orolbo'yi mintaqasida onkologik kasalliklar o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lib, boshqa hududlarga qaraganda kasallanish darajasi birmuncha yuqori. Ayniqsa, Mo'ynoq taraflarda bu kasallanish darajasi respublika ko'rsatkichidan 1,5 baravar yuqori hisoblanadi. Shuning uchun mana shu Qonliko'l, Mo'ynoq hududlaridagi bo'lgan holatni o'rganish, bu kasalliklarni tahlil qilish, shu bilan birga bir-birimiz bilan o'zimizni ozmi, ko'pmi yutuqlarimizni muhokama qilib, fikr almashib, shu fikrlarimizni onkolog olimlar va oddiy onkolog shifokorlar, chekka tumanlarda ishlaydigan onkolog shifokorlarga bizni o'zimizdagi hozirgi zamonda yuzaga kelgan yutuqlar bilan tanishtirish. Dáslep ánjumanda dúnya júzinen onlayn qatnasıp atırǵan ekspertlerdiń de bayanatları tıńlanıp, jıynalǵanlar tárepinen pikirler almasıldı. Mámleketimizde Ózbekstan Respublikası boyınsha hámme Ózbekstan Respublikası onkologiya filiallarına, sonıń ishinde Qaraqalpaqstan Respublikasındaǵı onkologiya filialına da taza keyingi shıqqan apparatlar, nur menen emlewshi apparatlarımızdıń eskilerine qaytadan nur manbaların qurıw ushın úlken járdemler kelip atır. Medicinadaǵı rawajlanıwlar insan qádiri ushın. Tashkent qalasınan hám sırt elden kelgen bir topar onkologiya, radiologiya hám basqa da shıpakerler respublikamız aymaqlarında xızmet saparında bolmaqta. Shıpakerler Ellikqala rayonındaǵı medicinalıq birlespesinde shańaraqlarda bolıp, nawqaslardı medicinalıq tekseriwden ótkerdi. Более 10 лет я проработала в отделе организации противораковой Men 10 jıldan aslam waqıttan berli Belarusiyada usı tarawda jumıs alıp baraman. Meni Ózbekstandaǵı Respublikalıq qánigelestirilgen onkologiya hám radiologiya ilimiy-ámeliy medicina orayı usı jerge mirát etti. Bizler óz jumısımızdı baslap jiberdik. Házir Qaraqalpaqstan Respublikasındamız. Maqsetimiz aymaqlarda bolıp, úyme-úy júrip, puqaralardı medicinalıq tekseriwden ótkeriwden ibarat. Yaǵnıy kesellikti erte anıqlaw arqalı onıń aldın alıw hám járdem beriw. Bul jerde onkologiya keselliginiń aldın alıw boyınsha jumıslar jaqsı alıp barılıp atır eken. Nawqaslarǵa óz waqtında tekseriwlerden ótiwin aytıp, tiyisli járdemler kórsetilgen. Haqıyqatında da, hár bir kesellikti emlegennen onıń aldın alǵan abzalıraq. Mámleketimiz basshısı medicina tarawına itibar berer eken, onda birinshi másele mine usı keselliklerdi erte anıqlaw boyınsha wazıypalar belgilep bermekte hám bunıń ushın sońǵı innovaciyalıq medicinalıq texnologiyalardı engiziw itibarǵa alınǵan. Sebebi bunday texnologiyalar járdeminde tekseriwlerdiń ámelge asırılıwı menen onkologiyalıq keselliklerdiń aldı alınadı. Shıpakerler Xojeli rayonında da bolıp, medicinalıq tekseriwler alıp bardı. Xojeli tumanida mana mammografik uskunada 600dan ziyod bemorlarga, bemor emas, 600dan ziyod ayollarga mammografik tekshiruvlar o'tkazildi. Shu 600 ta ichida uchta bemorda aniq saraton kasalligi aniqlandi, 11 tasida saraton kasalligi gumon. Mana shu uchta aniq saraton kasalligi aniqlangan bemori shu yerda jarrohlik amaliyoti, keyinchalik kimyoterapiyani onkologik muassasada bajarish reja qo'yilgan va 11 ta onkologik kasallikka gumon bo'lgan bemorlarni biza yana chuqur tekshiruvdan o'tkazamiz. Prezident farmoni bilan shuni aytishim kerakki, iyun oyida har bitta viloyatga mammografik uskuna o'rnatiladi. Ular mobil uskuna. Mana shu Iveco degan avtomobilga mammograf o'rnatilgan. Har bitta viloyatda, har bitta tumanga shu avtomobil tashrif buyurib, ayollarda mammografik tekshiruv o'tkazadi. Shunda tekshiruvlar o'tkazilganda ko'krak bezi saratoni boshlang'ich bosqichda aniqlash imkoni bo'ladi. Boshqa mutaxassislar, mana onkoginekologlar bor, radiologlar bor. Ular bemorlarni hozir konsultatsiya qilishyapti. Bemorlarni profilaktik tekshiruv o'tkaziladi va bemorlarda onkologik kasalliklarni aniqlangandan keyin tekshirish uchun yoki shu yerda o'zida, zaruriyat bo'lsa Nukusda, agar chuqurroq tekshiruv zarur bo'lsa, onkologiya markaziga yuboriladi. Bundan tashqari, man aytishim kerakki, bizada 10 tadan ziyod onkologlar kelgan. Ular profilaktik ko'riklar har bitta tibbiyot muassasasida o'tkazish maqsadi bilan kelishgan. Eng xursand qiladigani, mana shu oxirgi yil ichida har bitta tuman tibbiyot birlashmasiga laparoskopik uskuna o'rnatilgan ekan. Endi bu nimani dalolat beradi? Bizani markazda shunday og'ir, yuqori texnik operatsiyalar bajariladigan bo'lsa, endi hozir tuman miqyosida ham shunday yuqori texnologik operatsiyalar mana shu laparoskopik usulda jarrohlik amaliyoti bajarsa bo'ladi. Bizning jarrohlar mana hozir laparoskopik jarrohlik usuli bilan bemorga operatsiya bajarishyapti. Keyinchalik shu tumanlarda og'ir, yuqori texnologik jarrohlik usullarini bajarish imkoni bo'ladi. Ózbekstan hám Koreya birge islesiwlerine bıyıl 30 jıl toldı. Usı múnásibet penen Koreya Respublikasınıń Ózbekstandaǵı ayrıqsha hám tolıq huqıqlı elshisi Kim Xi Sang mámleketimiz boylap sapar etiwdi rejelestirgen. Juwmaqlanıp atırǵan hápte elshi mırza Qaraqalpaqstanda da saparda boldı hám ol Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutında ótken jılı shólkemlestirilgen Koreya múyeshi menen jaqınnan tanıstı. Bul haqqında xabarshımız óz reportajında sóz etedi. Koreya hám Ózbekstan birge islesiwleri bul eki el arasındaǵı úlken baylanıslardıń neshe jıldan berli dawam etip kiyatırǵanlıǵın tastıyıqlaydı. Maǵlıwmat ornında aytatuǵın bolsaq, bul eki el ortasındaǵı diplomatiyalıq baylanıslarǵa 1992-jılı tiykar salınǵan. Mine, sol waqıttan berli siyasiy, ekonomikalıq hám mádeniy tarawlarda birge islesiw baylanısları nátiyjeli ámelge asırılıp kelinbekte. Ásirese, bilimlendiriw tarawında sırt el tájiriybesin arttırıwda Koreya Respublikası menen birge islesiwlerdiń jaqsı jolǵa qoyılǵanlıǵı málim. Jaslardıń koreys tilin úyreniwi ushın Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutında Koreya Respublikasınıń Ózbekstandaǵı elshixanası menen birge Koreya múyeshiniń shólkemlestiriliwi de bunıń bir dálili. Juwmaqlanıp atırǵan háptede Koreya Respublikasınıń Ózbekstandaǵı ayrıqsha hám tolıq huqıqlı elshisi Kim Xi Sang Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutındaǵı usı múyeshte institut rektorı, instituttıń koreys tili páni oqıtıwshısı, Qaraqalpaqstandaǵı Koreys milliy mádeniy orayınıń baslıǵı menen ushırastı. Bul ushırasıwda eki el arasındaǵı doslıq baylanısları hám Qaraqalpaqstanda koreys tilin úyreniw boyınsha islenip atırǵan jumıslar boyınsha pikir alıstı. Qaraqalpaqstanda jaslardıń koreys tilin úyreniwde Koreya múyeshi, respublikamızdaǵı Koreya milliy mádeniy orayınıń birge islesiwleri jaqsı nátiyje kórsetip atırǵanlıǵına elshi mırza unamlı pikirlerin bildirdi. 올해는 한국과 우즈베키스탄이 수교 30주년을 맞이하는 Men Koreya Respublikasınıń Ózbekstandaǵı ayrıqsha hám tolıq huqıqlı elshisi lawazımına bıyıl jańadan saylanǵanman. Koreya hám Ózbekstan múnásibetlerine 30 jıl tolıwına baylanıslı pútkil Ózbekstandı aylanıwdı maqset etken bolsam, olar arasında Qaraqalpaqstandaǵı Koreya múyeshi de bar. Ótken jıldıń dekabr ayında ashılǵan Koreya múyeshiniń de pandemiya sebepli birge islesiwler izge súrilgen edi. Endi onı jaqsı jolǵa qoyıw boyınsha wazıypalardı kelisip aldıq. Kelesi waqıtta múyeshti sabaqlıqlar menen támiyinlewde járdem kórsetip, institut jasların koreys tilin úyreniwin qollap-quwatlayman. Koreya xalıqaralıq birge islesiw agentligi KOICA joybarları sheńberinde koreys tilin úyreniw boyınsha pandemiya sebepli biraz waqıt toqtap qalǵan volontyorlıq jumısların qayta jolǵa qoyıw boyınsha usınıslar bildirildi. Sáwbetlesiwler dawamında keleshekte Qaraqalpaqstan Respublikasında koreys tilin úyretiw boyınsha xalıqaralıq sertifikat beriletuǵın oray ashılıwı boyınsha da pikirler aytılıp, wazıypalar belgilendi. Miymanlar húrmetine instituttıń talantlı jasları tárepinen milliy namalar hám Koreys milliy mádeniy orayı aǵzaları atqarıwındaǵı koreys xalıq saz ásbaplarında saz hám qosıqlar atqarılıwı eki el arasındaǵı baylanıslardıń jáne de bir dálili boldı. Ushırasıw sońında sawǵalar tapsırıldı hám estelik ushın fotosúwretler alındı. Ótken ásirdiń 70-80-jıllarında Ústirtte sayǵaqlardıń sanı 1 millionnan aslam bolǵan. Házirde olardıń sanı 3000nan kóp emes. Al 60-jıllarǵa deyin Ózbekstanda Turan jolbarısı bolǵan. Buǵan baslı sebeplerdiń biri toǵaylardıń keskin kemeyip ketiwi bolǵan. Maǵlıwmatlarǵa qaraǵanda, ósimlik hám haywanat dúnyası menen nızamsız sawda etiw dáramatı narkotiklerden keyingi orında turadı eken. Solay eken, oǵan qarsı turıw búgin dúnya júzi kóleminde itibarǵa alınǵan. Insanlardıń birgeliktegi juwapkershiligin kúsheytiw maqsetinde sáneler de belgilengen. Mısalı, 1992-jılı Birlesken Milletler Shólkemi tárepinen biologiyalıq kóp túrlilik boyınsha konvenciya qabıl etildi hám bul bir jıl ótip xalıqaralıq hújjet sıpatında kúshke kirdi. Yaǵnıy 22-may Xalıqaralıq biologiyalıq kóp túrlilik kúni dep belgilenip kelinbekte. Házirgi reportajımız sáne múnásibeti menen tayarlandı. Insanlardıń tábiyiy baylıqlardan aqılǵa uǵras paydalanbaǵanlıǵı aqıbetinde olardaǵı jergilikli ósimlik hám haywanat túrleri qısqarıp, sanı kemeyip barmaqta. Bunday jaǵdaylar tábiyattıń genetikalıq hám biologiyalıq kóp túrliligin ilimiy tiykarda úyrenip, olardı jaqsılaw boyınsha ilajlar islep shıǵıwdı talap etedi. Usı maqsette Qaraqalpaqstan Respublikası Ekologiya hám átirap-aymaqtı qorǵaw boyınsha komiteti tárepinen ósimlikler hám haywanat dúnyasın qorǵawda reyd ilajları shólkemlestirilip barıldı. Bunda tiykarǵı itibar oǵan zıyan jetkeriwshi jaǵdaylardıń aldın alıw, tábiyiy resurslardan aqılǵa uǵras paydalanıw, puqaralardıń nızam talaplarına juwapkershilik penen qarawdı támiyinlew hám xalıq arasında túsindiriw jumısların alıp barıwǵa qaratılǵan. Sońǵı jıllarda tábiyiy aymaqlardı saqlap qalıw hám olardı qayta tiklew, sonday-aq, ekologiyalıq ortalıqtı jaqsılaw, tábiyiy resurslardan aqılǵa uǵras paydalanıwdı támiyinlew, olardıń aymaqların keńeytiw hám rawajlandırıwda qorǵalatuǵın tábiyiy aymaqlar, qorıqxanalar, milliy baǵlar jaratıldı. Sudoche-Aqbetkey mámleketlik qorıqxanası. Taraw xızmetkerleri tárepinen aymaqtaǵı kanallar, kollektorlar, ol jerde jasawshı quslar, joq bolıp ketiw aldında turǵan haywanatlardı saqlap qalıw hám olardı qayta kóbeytiw baǵdarında jumıslar alıp barılıp atır. Sudoche ko'llar tizimida O'zbekiston Respublikasining Qizil kitobiga kirgan 40 turdagi qushlarning 30 turi, Tabiatni muhofaza qilish xalqaro tashkilotining yo'q bo'lib ketish xavfi ostidagi turlarning qizil ro'yxatiga kiritilgan 24 turdagi qushning 18 turi yashaydi. Ayni paytda qushlar tuxum bosayotgan bois ularning parvozi kam kuzatiladi. Qo'riqxona hududida muntazam ravishda nazorat tadbirlari olib boriladi. Bu yerdagi jonivorlar, qushlar va ko'llardagi baliqlarning noyob turlarini asrab qolish, ularning sonini oshirish maqsadida ularning muhofazasi kuchaytirilgan. Shuningdek, Sudoche hududida turli tarixiy joylar, tabiiy hududlarda ekoturizmni rivojlantirish maqsadida turli loyihalarni joriy etish oldida turibmiz. Bu yerda 12-asrga oid mayaklarning o'rinlari, ya'ni tepaliklarda saqlanib qolgan. Bir paytlar savdo karvoni uchun xizmat qilgan. Bu yodgorliklarni asrab qolish va turistlarni jalb qilishni rejalashtirganmiz. Aqbetkey massivinde bunnan 20 jıl aldın 27 mıń gektar jer maydanǵa seksewiller egilip, házirgi kúnge kelip olar 6-7 metrge deyin boy sozıp, toǵaylıqlardı payda etken. Bul aymaqlarda haywanat álemi jaqsı rawajlanıp, Aral boyın taslap ketken kóplegen quslar hám haywanatlar qaytqan. Qubla Ústirt baǵı. Durıs, onda boy sozǵan ósimliklerdiń ayırımlarınıń kórinisi ápiwayı kóringeni menen, olardıń da tábiyatta óz ornı bar. Sonday-aq, bul jerdiń flora hám faunasın qayta tiklewde jasıl aymaqlar jaratılmaqta. Ótken jılı bolsa baǵqa túrkmen qulanları alıp kelindi. Házir olardı usı jerde ushıratıwǵa boladı. Biologiyalıq qılmaqlıqtı úrgenish boyınsha Janubiy Ústirt milliy tábiyat baǵı ilimiy xodimlari va inspektorlari tomonidan milliy tábiyat bog'ida hududimizda o'simlik va hayvonot dunyosi monitoring ishlari olib borilmoqda. Monitoring ishlari davomida o'simliklarning 66 turi borligi, ularning 30ga yaqin turi dorivor o'simliklar aniqlandi. Hayvonlarning turlariga keladigan bo'lsak, sut emizuvchilardan 19 turi borligi, shuningdek, sakkiz turi O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga kiritilganligi, hududimizda tarqalgan qushlarning 87 turi aniqlangan bo'lib, ularning 25 turi Tabiatni muhofaza qilish ittifoqi ro'yxatiga hám O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga kiritilgan turlar bo'lib hisoblanadi. Jasıl aymaq. Mámleketimiz basshısınıń bul baslaması átirap-aymaqtıń jasıllıqqa búrkeniwine, jaslarımızdıń qorshaǵan ortalıqqa bolǵan húrmetin, itibarın jáne de kúsheytti. Tarawda inspektorlar tárepinen bilimlendiriw orınlarında ekologiya hám ondaǵı mashqalalardı, insaniyattıń tábiyattıń bergen inamlarınan aqılǵa uǵras paydalanıw zárúrligi haqqında úgit-násiyat jumısları da alıp barılmaqta. Butinjáhán biokóptúrlilik boyınsha Sarigachı majmua landshaft buyırtpa qorıqxanasında kóplegen jumıslar alıp barılıp atırıptı. Atap ótetin bolsaq, qorıqxanada, máselen, qorıqlanatın aymaqtan 1 gektar jerdi ajıratıp alıp, sol jerde jasıl mákan isleri alıp barılıp atırıptı. Máselen, sol jasıl mákan islerinde 300 túp miyweli hám manzaralı terekler egilip, tárbiyalanıp atırıptı. Onnan basqa, házirgi waqıtta, máselen, miyweli tereklerden, mısalı, erik, alma terekleri egilip, sol jerde tárbiyalanıp atırıptı. Bunnan basqa da palız eginleri egilip, máselen, palız eginlerinen qawın, ǵarbız, asqabaq eginleri egildi, piyaz egildi, máselen, jońıshqa egilip, sol jerde tárbiyalanıp atırıptı. 1 gektar jerdi kóklemzarlastırıw islerin alıp barıp atırmız. Qorıqxanada báhárgi sanaq islerinde, máselen, haywanlardıń hám ósimliklerdiń sanaǵı alıp barıldı. Qaraqalpaqstan mámleketlik universitetiniń xadımları hám de Ózbekstan Fanlar akademiyası Qaraqalpaqstan bólimi xadımları menen birgelikte alıp barılıp, bul jerde haywanlardıń, ósimliklerdiń sanın anıqlaw isleri alıp barıldı. Saygachiy kompleksli landshaft qorıqxanası. Álbette, bul komplekstiń maqseti Ózbekstandaǵı Qızıl kitapqa kirgen hám tábiyattı qorǵaw boyınsha xalıqaralıq agentliginiń qızıl dizimine kirgizilgen sayǵaq hám basqa siyrek ushırasatuǵın, joq bolıp ketiw aldında turǵan flora hám faunanı qorǵawdan ibarat. Báhár máwsiminiń sońǵı ayı. Álleqashan bazarlarımız túrli miywe-jemisler menen tolǵan. Ayta ketetuǵını, olardıń tábiyiy hám sapalı bolıwı menen birge bahalarınıń arzan ekenliginde. Bul, álbette, hár bir shańaraqtıń úy qaptalı qıytaq jerinen ónimli paydalanıwınıń tásiri dep aytıw múmkin. Xabarshımız Qanlıkól rayonı mısalında pikirimizdi dawam ettiredi. Qanlıkól rayonında 9225 diyqan xojalıǵı hám qıytaq jer iyeleri 1712 gektar jer maydanlarına iye. Aymaqta úy qası móldek jerinen ónimli paydalanıwǵa ayrıqsha itibar joqarı. Bunı biz Jańa qala awıl puqaralar jıyını turǵını Minajatdin Peshatdinov hám Imsınay Tájimuratovalar xojalıǵı mısalında aytatuǵın bolsaq, olar aymaqta qıytaq jerden ónimli paydalanatuǵın miynetkesh hám jerge mehir bergen, onnan mol ónim alıwdıń usılın jaqsı túsingen shańaraqlardan. Shańaraq iyeleri úy qaptalındaǵı 40 sotık jerden hár jılı mol ónim alıp, 20-30 million dáramat taba alatuǵının maqtanısh etti. Óz miyneti menen xojalıǵın túrli azıq-awqat ónimleri menen támiyinlep qoymastan, ózgelerdiń de mútájin pitkerip, bazarlarımızdıń arzan bolıwına úles qosıp otırǵan shańaraq iyeleriniń eginleriniń aldı gúllep atır. Tınımsız miynet arqasında dasturxannıń molshılıǵın támiyinlewge háreket etip atırǵan bunday qıytaq jer iyeleri ovosh-palız eginlerin kópshilikten burın pisiriwdiń ádisin miynette dep biledi. Imsınay apa, mine, kórip turıppız, usı awıldaǵı bir qıytaq jerden kóp ónim alıp otırǵan, ónimli paydalanıp otırǵan shańaraqlardıń biri ekensiz da. Bunıń negizi nede dep oylaysız? Enemiz diyqan boldı, meniń kúyewim qasında júrip, sonıń bárin úyrengen. 30 jıl boldı, qarawsız jerler edi. Sonıń bárin, áytewir, miynettiń arqası, ózlerimiz sol qozǵalıp egip, mına aq terek, 100den kóp aq teregimiz bar. Mına baqlardı óndirip, egin egip, tógin tógip degendey, usı jerlerdi kele qılıp aldıq. Endi, mısal ushın, minekey, almalarımız bar, 40qa jaqın túbi. Solardıń bárin, áytewir, tárbiyalasań, awzıńa túsedi. Háptesine bir dárileymiz. Al, bolmasa qurttan hám ala almaysań. Bıltır almadan 10 korobka ózlerimiz qapladıq. Sonı jedik. Kóp aqqa deyin bala-shaǵamız benen, áytewir, qonaǵımızdı netti, sattıq bazarǵa. Sol intensivnıy baǵımız usı. Densawlıqqa da paydalı, áytewir, miywe-shiywe jeseń óziń atızıńnan ónip. Ana jerge bergen mehir hám tınımsız miynet hár bir shańaraqtıń abat turmısın támiyinleydi. Qıytaq jerden ónimli paydalanıw mol dáramat deregi. Hár bir puqaranıń úy qasındaǵı móldek jerinen imkaniyatı bolǵansha paydalanıp biliwi, ózin-ózi bánt etiwi menen salamatlıǵın bekkemlewde de áhmiyeti joqarı. Sebebi tınımsız háreketiń arqalı vitaminlerge bay sapalı azıq-awqat ónimin óziń jetistiriwdiń paydası óz aldına. Xabarıńız bar, usı jıldıń 21-22 may kúnleri paytaxtımız boylap Tashkent hám Nókis qalası hákimligi, Ózbekstan Jaslar isleri agentligi Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması menen birgelikte shólkemlestirilgen bes baslama tiykarında túrli ilajlar ótkerildi. Oǵan respublikamızdıń barlıq jasları belsene qatnastı. Bir-birinen qızıqlı máwritlerge iye tańlaw hám sport jarıslarına gúwa bolǵan kásipleslerimizdiń reportajlarına náwbetti beremiz. Bes baslama. Haqıyqatında da, paytaxtımızda shólkemlestirilgen túrli sport jarısları, tańlawlar, kórgizbeler, ushırasıwlar jaslardı jáne bir márte jámlestirdi. 21-may kúni paytaxtımızda start alǵan Bes baslama balalar hám jas óspirimler sport mektebinde ashılıw saltanatı menen baslandı. Onda mámleketimiz basshısınıń jaslarǵa qaratılǵan itibarı negizindegi islenip atırǵan ámeliy ilajlarǵa ayrıqsha toqtalıp óter eken. Sonıń ishinde, Bes baslama, bes imkaniyat eń áhmiyetlisi ekenligin maqtanısh penen sóz etti. Eń baslısı, bunday baslamalar jaslardı birlesip háreket etiwine, bárkamal áwlad bolıp jetilisiwine, izlenislerge qádem taslawǵa imkaniyat jaratadı. Solay etip, usı jerdiń ózinde túrli sport jarısları shólkemlestirildi hám jaslar ózleriniń imkaniyatların sınaqtan ótkerdi. Kún boyı dawam etken sport jarısları Jaslar orayında keshki payıt shólkemlestirilgen milliy lipaslar kórgizbesine ulastı. Onda ózleriniń hayal-qızlar ushın arnalǵan lipaslardı jaratqan hám óz brendine iye belgili dizaynerler miynetleri menen qatnastı. Я эту коллекцию очень рада посвятить моему Men bul kollekciyamdı ózimniń watanım bolǵan Ózbekstanǵa baǵıshlawdan júdá quwanıshlıman. Aldınları bárhama kollekciyamdı birinshilerden bolıp Nyu-York, Italiya, Milan hám Franciyalarda usınıp kelgenmen. Al bul sapar bolsa áyne Ózbekstanǵa, qalaberse Nókis qalasına baǵıshlawdı lazım taptım. Mirát etkenińiz hám jıllı júzlik penen qabıllaǵanıńız ushın raxmet aytaman. Keleshekte ózimniń jańa kollekciyalarım menen xalqımızdı quwandırıwdı dawam etiwge isenim bildiremen. Kórgizbede kópshiliktiń dıqqatın tartqan máwritlerdiń biri bul jaslar ushın shólkemlestirilgen túrli utıslar jarısı boldı. Demek, estrada qosıqshılarınıń atqarıwındaǵı qatarlar arqalı jas qız dizaynerdiń kórgizbesinen orın alǵan toy lipasına da iye boldı. Álbette, bul kútilmegen sawǵa. Bunnan tısqarı, kórgizbede Ózbekstan hám Qaraqalpaqstanǵa belgili estrada qosıqshılarınıń atqarıwındaǵı yoshlı qosıqlardı esitip, jıynalǵanlar mádeniy dem aldı. Biz budan qattı quwanıshlımız. Bunday festivallardıń, kórgizbelerdiń bizlerge tez-tezden bolıp turıwımızdı qáleymiz. Jaslardıń bunday, neme, nege erisemiz bizler bunday kórgizbeler menen? Xalqımızdıń, mına jaslarımızdıń jaman illetlerden, ádetlerden awlaq bolıwına bir túrtki boladı. Bes baslamanıń ekinshi kúnindegi ilajlar orınlarda dawam etti. Kúnniń birinshi yarımında Jaslar orayında kibersport oyınları bolıp ótti hám jeńimpazlar shólkemlestiriwshiler tárepinen tayarlanǵan sawǵalarǵa iye boldı. Sonday-aq, Zakawat intellektual oyınınıń Qaraqalpaqstan Respublikalıq basqıshı usı bes baslamadan orın aldı. Maǵlıwmat ornında aytatuǵın bolsaq, onıń qatnasıwshıları respublikamızdaǵı 424 awıl hám mákan puqaralar jıyınlarınan dúzilgen komandalar ishinen saylap alınǵanları. Olar ózleriniń bilimli, ziyrek tapqırlıǵın dálillep, sońǵı basqıshqa jetip keldi. Demek, sońǵı basqıshta birinshilik ushın 17 komanda jáne bir márte bellesiwler alıp baradı. Qaraqalpaq mámleketlik jas tamashagóyler teatrında bolsa Quwnaqlar hám ziyrekler tańlawınıń juwmaqlawshı basqıshı ótkerildi. Oǵan jetip kelgen bes komanda jáne bir márte ózlerin saxnada sınadı hám komandalardıń tapqırlıqları, sózge sheshenligi tóreshiler tárepinen bahalandı. Elimizdiń talantlı dóretiwshi jasların júzege shıǵarıwda úlken áhmiyetke iye esaplanǵan bul ushırasıw ádebiyat hám mádeniyat bayramına ulastı. Yaǵnıy, jas dóretiwshiler tek ǵana Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikalarına ǵana emes, al qońsılas respublikalarǵa da ózleriniń qunlı dóretpeleri hám janǵa jaǵımlı qosıqları menen belgili bolǵan insanlar menen júzbe-júz ushırasıw arqalı erkin pikirlesip, qızıqtırǵan sorawlarına juwaplar aldı. Ózbekstanǵa xızmet kórsetken mádeniyat xızmetkeri, shayır Babur Babamuratov hám bir qansha romanlar avtorı, solardıń ishinde «Qorqpa» romanı menen belgili bolıp kiyatırǵan jas jazıwshı Jáwlan Jáwliev penen, sonday-aq, bir qansha ustazlarımız Beknazar Ernazarov, Rawaj Otarbaev hám sonday-aq Dálibay Mámbetmuratov sıyaqlı bir qansha elimizge belgili bolǵan ustaz shayır jazıwshılarımız, xalıq artistleri menen bul jerde ushırasıw bolıp atırıptı. Bunday kesheler, bunday ushırasıwlar, álbette, jas dóretiwshilerge úlken qanat baǵıshlaydı. Dóretiwshi insan ushın usı shıǵarma avtorınıń, mısalı ushın, biz «Qorqpa» romanın qattıǵa jaqsı kórip oqıytuǵın bolsaq, búgin usı «Qorqpa» romanınıń avtorınıń ózi biz benen ushırasıwǵa kelip otırıptı. Álbette, dóretiwshi insanlar ushın bul ózgeshe kúsh-jiger baǵıshlaydı. Búginniń baxıtlı jaslarınıń turmısında mádeniyat hám ádebiyat penen birge kórkem ónerde de qábiletli jaslardı júzege shıǵarıwshı bes baslama haqıyqatında da imkaniyatlar esigin ashıp atır. Sebebi Jaslar orayında kórkem óner, yaǵnıy milliy ayaq oyınlarımız, sonday-aq, basqa da xalıqlardıń kórkem ónerin úyretiwde ornı áhmiyetli bolıp kiyatırǵan bul dógerekke Tashkent qalasınan kelgen jetik qánigeler sheberlik sabaqların ótti. Я был здесь, мы снимали здесь клип в Аральском море. Aldın Aral teńizi boyında klip alıw maqsetinde kelgenbiz. Bul saparı bolsa Nókis qalasında ótkerilip atırǵan «Bes baslama hárekette» atamasındaǵı ilaj sheńberinde dóretiwshilik topar aǵzalarımız benen birgelikte sheberlik sabaqların ótiw maqsetinde keldik. Bizlerdi quwandırǵanı qaraqalpaq xalqı jaslarınıń talantlı ekenligi. Sebebi biz kórsetken hár bir oyınnıń texnikaların tolıq meńgerip atır. Kórkem óner boyınsha Jaslar orayında Tashkentten xoreograflarımız keldi. Bul bizlerge tancenıń sırların úyretip atır. Bizlerge bul jaqsı boldı. Sebebi men ózim Big Dance degen gruppanıń xoreografısıman. Bul meniń komandam. Bizler házirgi úyrenip atırǵan K-pop stil, koreyskiy taneclardı ózlerimizdiń respublikamızda da rawajlandırıwdı qáleymiz. Nókis qalası boylap eki kún dawamında ótkerilgen «Bes baslama hárekette, Nókis 2022» súreni astındaǵı ilajlardıń juwmaǵına baǵdarlanǵan saltanatlı sıylıqlaw máresimi paytaxtımızdaǵı xalqımızǵa belgili mádeniyat tarawı xızmetkerleri tárepinen tayarlanǵan gala koncertke ulastı. Bul haqqında kelesi baǵdarlamamızda tanıstıramız. Mádeniyat tarawındaǵı jańalıq penen baǵdarlamamızdı dawam etemiz. Kórkem ónerge ıqlası bar balanı kórgenińizde, onıń atqarıw sheberligine tamashagóy sıpatında baha berip, qaysı kórkem óner mektebinde tálim aldı eken degen soraw tuwılıwı tábiyiy. Qábiletsiz balanıń ózi bolmaydı degendey, ol bilim menen bayıtılsa ǵana professional atqarıwshıǵa aylanıp, alǵıslarǵa erisedi. Respublikamızda 23 balalar muzıka hám kórkem óner mektepleri bar. Olarda mıńlaǵan balalar kórkem ónerdiń sırları boyınsha tálim-tárbiya almaqta. Usınday dárgaylardıń qatarında Esjan baqsı atındaǵı birinshi sanlı balalar muzıka hám kórkem óner mektebi de bar. Mekteptiń 85 jıllıǵı keń túrde belgilendi. Tolıǵıraq xabarshımızdıń reportajında. Abadan Saparova, Aygúl Nadirova, Maqset Tariyxov, Ájiniyaz Faxratdinov, Jánibek, Aqılbek Piyazovlar. Bul kópshilikke belgili respublikamız kórkem óner ǵayratkerleri, áyne usı mektep oqıwshıları bolǵan. Búgingi kúnde de olardıń dawamshıları bolǵan jaslar da kópshilik. Jaqında ǵana bolıp ótken Bozataw Fest 2022 tańlawınıń estrada jónelisiniń birinshi orın iyesi Zarema Maqsudova óz talantı menen jeńimpazlıqqa erisip, ustazların, mektebiniń maqtanıshına aylandı. Qaraqalpaqstan Respublikasında birinshi mádeniy kórkem óner boyınsha oqıw ornı bolǵan birinshi sanlı Esjan baqsı atındaǵı balalar muzıka hám kórkem óner mektebi 1937-jılı kórkem ónerdiń baslanǵısh bilim dárgayı, muzıka mektebi bolıp ashıldı. 85 jıldan berli qanshadan-qansha talantlardıń tálim mákanı bolǵan bul mektep. Búgingi kúnge kelip 13 baǵdar boyınsha 714 oqıwshılar fortepiano, tarlı ásbaplar, demli hám urıp shertiw, estrada saz ásbapları, xalıq saz ásbapları, baqsı hám jıraw, estrada qosıqshılıǵı, xor, akademiyalıq vokal, kórkem óner tálim baǵdarları boyınsha, sonday-aq, súwretlew, kórkem óner, ámeliy qol óneri, teatr óneri boyınsha kórkem óner sırların úyretip kelmekte. Men bul mektepte oqıǵanımda júdá quwanıshlıman. Meniń kóp jetiskenliklerim bar. Usı jılı, mısalǵa, Bozataw Festke qatnasıp, respublika basqıshına jettim. Bul jetiskenliklerime men toqtap qalmay, ele de dawam ete berip, mektebimizdiń atın joqarı bálentlerge kóteremen. Qaraqalpaqstan Respublikasında bolıp ótip atırǵan Nawrız bayramları bola ma, ǵárezsizlik bayramları, hámmesinde biziń mektep oqıwshılarısız hesh qanday tádbir óte almaydı dep oylayman. Sebebi hár bir tádbirde biziń oqıwshılarımız, xoreografiyamız bar, baqsıshılarımız bar, opera qosıqshılarımız, estrada qosıqshılarımız, hámmesiniń úlesleri bar. Hám de biziń mektep bárqulla usı jarıslardıń eń birinshi orınların alıp, Tashkent, basqa da qalalarında ózleriniń jeńimpaz bolıp qaytıp kelip atırıptı da. Búgin, minekey, 85 jıllıq toyın toylap atırǵan ekenbiz mektebimizdiń. Quda qálese, 100 jıllıq toylarında da usınday kóterińki ruwxta ótkizemiz dep oylaymız. Ele de biziń ustazlarımız, oqıtıwshılarımız ele de usı talantlı jaslardı jetistirip beriwde óz kúshlerin ayamaydı dep oylayman. Mekteptiń maqtanısh eter oqıwshıları kópshilik. Sebebi bul mektep dárgayınıń ustazları sol ushın háreket etpekte. Qaraqalpaqstan kórkem ónerin bayıtıwda úles qosıwshı talantlı jaslardı qollap-quwatlap, joqarı sheklerge erisiw ushın. Demek, alda Esjan baqsı atındaǵı balalar muzıka hám kórkem óner mektebi atın dúnya tanıydı. Búgingi háptelik baǵdarlamasınan orın alǵan xabar hám reportajlar usılardan ibarat edi. Jáne efir arqalı kóriskenshe, saw-salamat bolıń. Qaraqalpaqstan hawa rayın baqlaw orayınıń bizge bergen maǵlıwmatına qaraǵanda, 23-may kúni respublikamız aymaǵında hawa alaǵat bultlı bolıp, jawın-shashın bolıwı kútilmeydi. Samaldıń baǵıtı shıǵıstan sekundına 8-13 metr tezliginde esedi. Ústirt tegisliginde hawanıń temperaturası túnde 8-13, kúndiz 25-30 gradus jıllı bolıwı kútiledi. Moynaq, Qońırat hám Bozataw rayonlarında túnde 9-14, kúndiz 26-31 gradus jıllı bolıwı kútiledi. Qanlıkól, Shomanay, Xojeli rayonlarında hawanıń temperaturası túnde 10-15 gradus, kúndiz 26-31 gradus jıllı boladı. Taqıyatas, Kegeyli hám Nókis rayonlarında túnde 10-15 gradus, kúndiz 26-31 gradus jıllı bolıwı kútiledi. Taxtakópir, Qaraózek, Shımbay rayonlarında túnde 9-14 gradus, kúndizgi waqıtları 26-31 gradus jıllı boladı. Ámiwdárya, Beruniy, Ellikqala hám Tórtkúl rayonlarında hawanıń temperaturası túnde 11-16 gradus, kúndiz 25-30 gradus jıllı bolıwı kútiledi. Paytaxtımız Nókis qalasında bolsa hawanıń temperaturası túngi waqıtları 13-15 gradus, kúndiz 28-30 gradus jıllı bolıwı kútiledi.